Anjir, belum fokus. Bunyi udah, ini mau bunyi. Dipencet nih ya. Agak anjir. Dipencet kan. Anjir. Nyolot ya. Oh itu ntar Narasansan. Gue menunggu ini Narasansa doang loh. Mas untung video gue bisa moto jadinya sekalian. Anjir lama banget. Gara-gara dia macet tuh. Hah? Masih panjang ya? Ngapain Ki? Apa sih orang tadi? Tahu. Nah. Rizky anjir. Ini si Rizky anjir. Nyala. Yang ada naikin aja. Iya, Hendrik ke 711. Perasaan kemarin Kang Hendrik di sini ya.